La chanteuse avait depuis ses débuts conquis un public au-delà des frontières hexagonales et séduit les plus grands noms de la musique. Certains lui rendent un hommage ému aujourd'hui. Françoise Hardy a non seulement côtoyé des stars qui elle admirait, comme David Bowie, Mick Jagger, Bob Dylan, Jimmy Page ou Iggy Pop, mais elle a aussi séduit des artistes, des musiciens, des acteurs ou des cinéastes des générations suivantes. Alors que son fils, Thomas Dutronc, a annoncé sa mort, mardi 11 juin, les hommages affluent. Et certains viennent de célèbres stars étrangères qui avouent combien ils étaient fans et se sentent orphelins. Les réseaux sociaux leur permettent à la fois de poster des photos de l'icône et de lui envoyer un message d'adieu. À l'instar du guitariste de Blur, Graham Coxon, qui s'est dit « heureux de l'avoir connu un petit moment », évoquant ainsi le morceau « To the End », la comédie, que son groupe avait enregistré avec elle en 1994 dans les studios Abbey Road pour leur célèbre album Park Life. Françoise Hardy a été notre introduction à la culture française et elle a été extrêmement importante pour nous. Ce fut un véritable privilège de passer du temps avec elle et de visiter son incroyable maison entièrement noire, une expérience qui est restée gravée dans ma mémoire toute ma vie. Elle était la définition même du charisme chic et discret. S'est-il souvenu? Tim Burgess, le chanteur des Charlatans, a posté une vidéo de celle qui était avant tout autrice et compositrice accompagnée d'un court message, rédigé en français, « Au revoir Françoise Hardy ». Iggy Pop écrit à Françoise Hardy, « Je te reverrai, tout mon amour ». Le chanteur de Pulp, et féru de chansons françaises des années 1960, Jarvis Cocker, a posté une image fixée d'une vidéo de « Mon ami la Rose », qu'il indique être sa « chanson préférée de FH ». Ses abonnés Instagram ont à leur tour élu leur chanson favorite de Françoise Hardy, confirmant, s'il en était besoin, que la chanteuse française avait une fanbase outre-Manche. Le groupe de rock écossais Primal Scream a publié la couverture d'un disque, expliquant qu'il avait utilisé une photo de « la chanteuse pop légendaire Françoise Hardy » pour leur tout premier single, sorti en 1985. Le message évoque aussi les exigences jamais satisfaites de la chanteuse qui aurait aimé faire sonner ses disques des années 1960 comme ceux du groupe écossais de rock alternatif des années 1980 The Jesus and Mary Chain. Elijah Wood a choisi un portrait en noir et blanc de Françoise Hardy jeune, dans une rue de New York. L'acteur américain de 43 ans s'est lui aussi exprimé en français dans son message pour lui dire « au revoir ». Cette même image a été partagée par la comédienne Diane Kruger. Sur X, l'auteur-compositeur-interprète canadien Ron Sexsmith a salué le talent de « l'incroyable Françoise Hardy ». Quand je vivais au Québec en 1985, j'écoutais beaucoup un de ses albums intitulé Gin Tonic, s'est-il souvenu. Le chanteur de hip-hop Chuck D, de Public Enemy, avoue tout simplement qu'ils se sont inspirés de ses chansons. En France, nous, les fouineurs, avons trouvé du matériel vintage dans les disques de Françoise Hardy #RestInBeats, écrit-il au-dessus d'un dessin portrait de l'artiste. Enfin, Iggy Pop a publié un lien vers le clip de leur duo, I'll Be Seeing You, qui est sur l'album Clair Obscur, 2000, de la chanteuse. Françoise Hardy, je te reverrai. Tout mon amour, écrit l'iguane en qui la chanteuse de « Tous les garçons et les filles » avait décelé un grand crooner. Ni Bob Dylan qui a été follement amoureux d'elle sans retour aucun, ni Mick Jagger, dont une jolie photo d'eux deux circule sur les réseaux sociaux, n'ont encore pris la plume. Mais les grandes douleurs sont muettes, aussi.